Shalom. Oras madita saluna. Waeng tapukama partureni parpungan budario uju tahun. Tapuji matuat tamari demaita. Mar hite-hite gorni debata ama, dot gorni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot gorni to di perbadia, natu mau pelangi dot tanoon. Amin. Mula masugut halak akan pinaluan ni Jehovah, jala maria-ria rotu Sion, jala halalas ni roha saleling-lelinga di atas ulu nasida, dapotan hilas dot las ni roha nasida, asa mapurus maanggo arsak dot oi-hoi ni roha. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banu gijang parwa amado tuhami halak pardosa nada ngolon alangi dilekodo anak muna sasedai Tuhan Yesus Kristus asa porsea hami jala dapotan hanguluan marhitesian ibana namangido mahamin nuaing tuho suruh maton dimna badiai turohanami asa manahan hami saat rodi ujungna di bagasan haporseon nasitong jala asa martua hami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demeta.
Tatangioma patik di debata, imanda dienet sian Matius bidu 20 ayat 20. Laos ajari hamu mana sida mangaraduti nasahata nau patikot tuhamu. Aida mah, saya na donganakku do hamu kanupari, rasi raja rasa ro ajal ni hasianganon. Ido satna. Atau rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, mangulaon daun bar patikmi. Amin. Mari debata. Tato poti madosata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na dibana gitjang para sirohana sumurung midahami. Upar hatutu jala hutopoti hamido dosa dot pangalason nami na godangi di jolom. Tak mahami marhiti asini roham jala sie sama dosa nami salutna. Alani pakokop ni anakmu hahawlongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringa tu hasisani dosa. Satok kido tadi koko alai papung waku maho muse marhititi aka asini roh godang tagan di parpiar ni murukku utabunion boiku satokin barado poko alai marhititi dengan bahasa saleleng-lelenga asiakku doho nina jaho basi paluaho hasangapo mari naribata narigijang. Amin. Mari demaita. Tatangioma hatani debata turpuk epistel di parpungan bodari ujung tahunon
imana tersurat di buku Sada Samuel itu ayat 2:1-4 tajahama marska soring. Dungi olak niari pangulonan di poti di Kriat Jarim. Nania launa arga 20 tahun lelingnya saya mergudok pong rohani Sadok Israel mengintun Jahoba. Jadi di paulang hal Israel ma akabaal dot Astarot jala sasada Jahoba dieloi nasida. Jadi marluhu mana sida tumispa jala ditahui aek di wesen musai tujuluni Jahoba jala marpuasa nasida sadarinai akan inahuhut disi nungga berdosa hami dopak Jahoba. Asasi Samuel do mangum hala Israel di Mispa. Jadi nina hala Israel matu si Samuel. Unang maho masohot jojo tu Jahoba de patata mangodion hami. Asa di palua hami sian tangani hala Filistin. Dungi uju pilihan situ tungi si Samuel maronggoman ma ro alak Filistin laho marmusu dopa Israel. Alai makuling marunggur masagugo sadarinai di bahin Jahoba mangalo halak Filistin. Gabi gutur nasida laus taulu maradopon Israel. Dungi dibuat si Samuel masa ada batu. Jala dipatik dag di holang-holang ni Mispa .sen, jala di bayi magwarna Ebenezer. Jala ninna do, rasi rasa noaing dirupi Jahoba do hita. Jadi mulak matu Israel huta akana nilahang nihalak Filistin sian Israel. Olah ni Ekron saat Rodigat na akka luat humaliang dirapas Israel sian tangan ni halak Filistin gabe martemak ma Israel tu halak Amori. Ido saatna martua do akan natumangion hata ni debata jalau no pepsa. Amen. Are dita.
hadidak ko mahaporsiatay songon na hinatidak kon di dongata sa porsaon di sadok portibion ramay tamandok. Aw porsea ibata Jehovah ido ama perguguna sa dosa na langit dotano. Aw porsea Jesus Kristus anak dari bata Jehovah na sasare iman tubun si Maria na gabi-gabian si Anton di perbadia adorang si obuan idot tuata na tunaw na damernit di pamun selatus na mati terpaja lebana di haup nursila na tanom na mula mengulu dari petuluhon na mana surgo laut dul siamun de bata Jehovah disibai bana sokok tutanon menyala mengulu dan amat au porsea di perbadia jala arung sara huria nabadia huria hatapan asisten akan nabadia do asisani dosa do ya taiman do mula maulu sokok daging amatay. Sunggul-sunggul sian huria tuhita sogot hari Kamis tanggal 1 Januari 2026 di Patupa huriat tado perminggion tahun naib baru holan sahali do masuk pukul 10 wib riama hita sude mandahotina ima sunggul-sunggul sian huria latema nuaing tabegema berita jujur tahun. Horas madihita saluhukna. Huria ni tuhata nahuha holongi di bagasan goar ni tuhata Yesus Kristus. Di obason patol hason nami ma tutongatongata barita jujur taon manang barita pangulaon ni huriata HKBP Tangerang Kotaon mamukasian tanggal 1 Januari 2025 sahatu tanggal 31 Desember 2025. Takasma amanginang tapai hutihut. Patujolo. Pinuji ma tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai. Natoktong madongani hita makubasi HKBP Tangerang Kotaon. Pasahatom manuaing barita pangulaon tu huriata tahun 2025. Hobbartu program huria 2025 pinatomu-tomu do akan naung taula mamuka sian 1 Januari sahatu 31 Desember 2025. Marsangak matuhata marhite pakobasiota gabe pasu-pasu tu portibion jala tu HKBP Tangerang Kota secara khusus. Hamu kadongan sahuria, tamaju molo hita madok mauleate tutuhata pardenggap basai na toktong mengaramoti ngoluta. Tarlumubi ma nang pardalanan ni akka pakobasion di huriana HKBP Tangerang Kotaon. Saleleng madalani tahun 2025 sonang so haribo-riboan. Ditikyon nung ngasahat hita tu ujung ni tahun 2025. Naing bongotata mataon na baru 2026 na naing basa-basa honon ni tuhata tuhita. At dorang sosahat do pehita tu taon na barui manaili majolo hita sa tokkin tupudi. Lao patupa ruji-ruji marnida akka perdalanan ni akka ngolutta dohot pakkobasion ni huriata di bagasan na sa tao bulon 2025. Asa marhiteima lampal tak di rohata nasa pangatoyon ni tuhata di ngolutta tarlumubi ma nang di hurianay. Anggia marhitei lam ukap rohata madok mauliate siala saluhukna tutuhata Yesus Kristus ulu ni huriai. Asa jupang masongon nanidok ni parpesalmeni. Sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami.
Asa dapotan rohana bisuk kami, atong tapai hutihu mabarita pakubasion ni huriata di bagasan nasa taunon, nabui pinatomu-tomu jalani guriton di barita jujur tahun ni huriaton. Parmingguon. Molo tapamana do lam martabba do torok ni ruas ni huriata na marminggu di tiki na parpudion. Molo di barita jujur tahun ni huriata di tahun 2024 na salpu, rata-rata ni torok ni parminggu na magodang di minggu subuh 220 halak, manugot 700 halak, di minggu arian 600 halak, botari 200 halak, di bodari 200 halak. Di tahun 2025 on, lam martabba do torok ni parminggu, nakpe holan 45 minggu na mahita setiap minggu, dang 5 hali be anggo di 2025 on. Di parmingguan subuh nunga 250 sahatu 275 halak. Manugot 700 sahatu 800 halak. Di minggu arian 650 sahatu 700 halak. Botari borngin 425 sahatu 450 halak. Torop do nang ruas tamu marminggu. Imana tongon ro mebat tuluaton, dohot aka perkarejo di kota Tangerang, dohot nahumaliangna. Alaidang terdaftar do PGB ruas ni huriatta. Alai ipe tung si halat conon ni rohatta doi, aidak kola ruas ni huriatta hape naringgas marminggu. Alai nunga dohot nang masoruasta dope, makaringgatcon parmingguon di huriattaon. Anggiak manang tu tahun na mangihut lam turinggas na hita lau madohoti parmingguoni. Tung tahalat codo nang haret tahun ni parhalado lau manguluhon parmingguoni. Ai tung sian nasa rohana do sude parhaladoi makobasi ulaoni. Suaksongoni nang organis dohot prokantor manang song leader na lam tudasikna manguluhon paredeon di parmingguoni. Tutu sipata sayolo do pejupang hagaleon dohot na hurang ubuk tupak kilalaata pakkobasioni. Anggiak matujuluanon lam tudasik na pakkobasion ni huriata laho makkobasi parmingguota. Pertangyangan week. Tapatupa do pertangyangan week di siganup ari Selasa dohot ari Rabu di 30 walu week patolu pulusia pos parmingguon Jayanti. Songod dalata marsaur di tonga-tonga ni huriai, dohok dalan parjupangan ni parhalado tu aka keluarga ruas ni huriata. Songoni nang parsauran ni ruas sama ruas na di wiki. Tapuka do pertangyangan uik na di tanggal 5 Februari 2025. Lau suhu do tagoari pertangyangan ni pertangyangan bona tahun di huriata. Songonom magodang ni pertangyangan ni wik di huriata di tahun 2025. Dak pula sudehu pajojor di ganup wik alai nunga hu surat tok kami di si anno di bagi hope di ganup grup di wik tabe piga hali mahita pertangyangan satahun wik nabe. Jadi molo jumlah ni sude hita na 30 wik pertangyangan 1.100 hali mahita pertangyangan. 1.100 hali. Jala godang ni pelean di sude pertangyangan tanah sataunon 235.125.500 rupiah. Tahalat codo parsitutuan ni ruas laho madohoti pertangyangan wiki. Ay di manang piga hali adong do mada maradu sosiak bedi bagas ni nama jabui pertangyangan ni. Sipata ikom maradu sahat tu eper manang tu teras.
Dungi tapaujung ma muse pertangyangan di Ganup Week di minggu paduahon doho patuluhon bulan November 2025 huhut tapatupa evaluasi di Ganup Week. Marhitiom ma pinasaha mauliate godang tu Ganup keluarga narade majalo huhu mangukak bagasna bahen inganan pertangyangan Week di tahun 2025. Pakobasion ni Dewan Koinonia. Akauma pakobasion ni Dewan Koinonia di kategorial ni Huriata di bagasan tahun 2025. Tak pola sudebe hupajojo ramanginang alani akapartikian alai buiman non tapatak kasi di WATB asalam dasip taat tusi. Kategorial sekolah minggu tolu hali mata patupa di setiap minggu, ima pukul 6 subuh, pukul 8 pagi, dungi pukul 10 sada arian. Molo di Botari pukul 6 dakta patupa, ala umumna danga palarobi sikola minggu di si. Dengaddo par mingguon nasida, doho akka kegiatanna, akka guruna pe tabohali do, dihatani debatasi ajar hononna tu sikola minggui tapatupa do sermon tu guru sikola minggu mabohali nasida akka kegiatan nasida pe denggaddo mardalan di bagasan taonon kategorial remaja mamuka siang bulan Februari 25 tahun padua homma tapatupa parmingguon ni kategorial remaja di Huriata Ganup hari Minggu pukul 10 sada wib. Tahalat codo kategorialon ala say martabba do torop ni iana kota na mangalihor rohana aktif di punguanon. Akka anak kota kalas sada SMP sahatu SMA naso makatidakon haporsyaon na dope dohot na baru makatidakon haporsyaon na ruas ni parminggu remaja. Di patupa Huriata parmingguon khusus tu remaja asa lam tu api na pangajarion nang parmingguon hobar tu horong ni umurna. Tapatupa do PA khusus tu nasida Ganup hari Sabtu pukul 10 sia wib. Laos diuduti tu latihan kor. Ni hanacod do kehadiran nasida mangihutton PAE. Do kategorialon ambil bagian di pelayanan kebaktian minggu di organis dohot marhite namarkor di patupa punguanan do Bibel Camp remaja di komplek gereja tanggal 2 Juli 2025 dohot do punguanon madohoti perayaan Natal gabungan remaja dohot naposo na di patupa di hari tanggal 10 Desember 2025 kategorial naposo marsikak sori do anggota ni punguanon bakona may ay molo dung roro kap manang marhasohotan manang pidda tugas moruma anggota alay nakpe margati pasiki pasorin ruas ni punguan naposoon tong do adong punguanon di Huriata dua ma punguan naposo di Huriata ima punguan naposo bulung natagwari NHKBP dohot naposo transiamus sama-sama NHKBP do halakon tahalacod do kontribusi ni punguanon khususna di kebersamaan ni akayana kota NHKBP transiamus di aka ulaon pakobasio di Huriata di taonon dohot do kategorialon ambil bagian di pelayanan kebaktian minggu isarani organis doho markor di ibadah minggu. Di patupa do PA Ganup hari Sabtu pukul 10 sia, jala sehali sabulan digabung marpea, di tanggal 26-20 sia, Juni 25 kunjungan gerejawi do NHKBP tu HKBP Yogyakarta, tanggal 4 Juli, tanggal 4 sahat tanggal 7 Juli 2025, di patupa naposo transiamus do kunjungan gerejawi itu HKBP Malang ni uluhon ni Padita Sardono Siburian madohoti kegiatan distrik
sahatu perayaan Natal na di Patupa di tanggal 10 Desember 2025. Kategorial parupuan dinggado mardalan pakubasyon ni kategorialon di tahun 2025 on. Adong do opak punguan kor di kategorial parupuan. 5 punguan ina Hanna, punguan ina Maria, punguan ina Kamis, doho punguan ina Deborah, namar pungu ganup hari Kamis pukul 10.05, pukul 10.07, doho pukul 10 sia wib. Na diuduti latihan kor. Sahali sabulan ganup hari Kamis di minggu parjolo di Patupa do PA manang pertangyangan gabungan ni sude punguan rap doho na mewakili sian ganup wik. Asa hirana marminggu dogo gerejaon na sida. Sahali sabulan. Aktif do pengurus ni punguanon madohoti kegiatan ni parupuan distrik. Aktif do nang patupahon ulaon sosial. Doho mangapuli tu akka na marsitaonon. Khusus na tu akka anggota ni punguan. Nang doho tuduru ni punguan ipe. Denggado perdalan ni punguan ina naopaton. Di huriat taon. Na tiniruan ni pengurus seksi parupuan sahatu na Patupa retreat. Kegiatan na di Patupa ni punguanon di tahun 2025 on, 5 punguan ina Deborah, kunjungan gerejawi itu HKIP Gria Dadap 27 Juli 2025, kebaktian Padang Tumahoni Bunga Sentosa atau MBS 5 Oktober 2025, kebaktian Padang, punguan ina Maria, kebaktian Padang tu Telaga Cikeas Sentul Bogor 27 Maret 25, doho kunjungan gerejawi tu pos permingguan Ciracap Resort Bonang Indah 20 September 25, ni uluhon ni inang Bibelfro Hutauruk. Punguan ina Kamis kunjungan tu pos permingguan Pandeglang sada Juni 2025 dohot retreat tu Bet Kesegaran Teresia Bogor, ni uluhon ni inang Bibel Prota. Kunjungan seksi ina 27 Juni 2025 tu HKIP Gading Serpong. Kunjungan ina Kamis doho ina Maria 24 Agustus tu pos permingguan Jayanti ni uluhon ni Padita Resort. Punguan ina Hanna retreat tu Villa Rodame Cisarua Bogor ni uluhon ni inang Bibel Pro. Perayaan Natal kategorial gabungan parupuan ama doho lansia di tanggal 20 Desember 2025. Punguan ama. Natolu punguan nunga tolu punguan ama ni huriata. 5 punguan ama huria, punguan ama kantata gloria, dohot punguan ama asap bermasmur. Na di Pajongjong tanggal 10 Agustus 2025 ma punguan ama asap bermasmur. Denggado mardalan pakobasion di natolu punguanon di Patupado pe akor ama huria, pe akor ama kantata gloria doho pe akor ama asap bermasmur di ganup hari Kamis bodarina pukul 10 sia na diuruti dohot margurukor. Sahali sabulan di Patupado pe agabungan ni na 2 punguanon rap dohot ama na sodohot dope tu punguan kor sian ganup wik di minggu paduahon setiap bulan. Kamis minggu paduahon setiap bulan. Ganup minggu do punguan ama na toluon marede di acara minggu manugot doho minggu arian. Ni halat do semanga ni na 2 na tolu punguanon laho majujung baringin na natape sian torok ni bilangan say songon na juk dolomos roha ay say hurang gudang dope ni ida akka ama na mangalehor rohana gabe peserta kor ama na tuluon di huriat taon. Sayang giat ma lam tumajuna punguan ama na tuluon tujuluanon. Akka kegiatan na pinatupan ni punguanon di tahun 2025 on. Punguan ama huria kunjungan gerejawi tu HKIP Sitaka Resort Piaraja Tarutung tanggal 27 Juni 2025.
Retreat to Vilna Libong Bogor 27-20 September. Kunjungan gerejawi itu HKBP Immanuel Metro Permata. Madohoti Festival Kor Ama sa distrik 21 Banten. Do kategorial ama. Punguan ama Huria, punguan ama Kantata Gloria, doho seksi ama Nadipatupa Nadiari Sabtu 10 September 2025 di Huriata HKBP Tangerang Kotaon Laos Hitado tuan rumah. Juara 2 do Kor ama ni Huriata sian walu peserta. Alasian Huriata do juara 2 Laos Huriata HKBP Tangerang Kota do salah satu mewakili distrik 21 Banten madohoti Festival Kor ama sa Jawa, Lampung, Bali, Naripatupa na di hari Sabtu 25 Oktober 2025 di MNC Jakarta. Molo di punguani siad 20 walu peserta peringkat 12 ma punguan ama. Molo tiki di Sokian na perlombaan di Festival Kor juara 2 hita, juara sada Serpong. Alai dung di Hatopan hita nomor 12, Serpong nomor 10 tolu. Jadi gabi tarapul do punguan ama ni Huriata ala tumi bonasida sian Serpong. Kategorial lansia. Punguanon ma inganan parpunguan ni akaruas ni Huriata naung lanjut usia. Di Patupado kebaktian manang PA punguan lansia setiap hari Selasa pukul 8 UIP na dipuka marhite olahraga senam. Jadi hicado lansiaon marsenam setiap pukul 8. Ceria do nasida, itu benar awet nasida. Jala laos maruduk mamusetu PA dohot latihan kor. Aktif donang punguanon patupa kunjungan tu bagas ni ruas ni Huriata namar sahit anggota ni punguan. Mangihuton parpunguan lansia di tingkat distrik. Di patupa punguanot do kebaktian Padang di Pantai Ancol 25 Maret 2025. Ima hebatna. PHD di Hotel Bed Kesegaran Teresia na di tanggal 7 Juni 2025. Kunjungan kasih tu HKBP Kebayoran Selatan 28 Juni 2025 nani uluhon yamang padita mariduk purba. Jadi nakpe lansia dak sukot nasida lao manopot akahuria. Napalimahon pakkobasion ni Dewan Marturia seksi musik. Lam tudinggan na do pakkobasion ni seksi musik. Di tahun 2025 anggiak ma nang tu tahun na mangihut lam tu dasitna pakkobasion nasida. Seksi penginjilan. Parsidoho do seksi penginjilan ni Huriata rap doho parhubas distrik 21 Banten. Laho mangibati makkobasi partangyangan tu lembaga pemasyarakatan di Provinsi Banten. Napaunopon pakkobasion ni Dewan Diakonia. Ia taddani Huria na mangolu ikut diulahod do ulaon para sinirohaon. Alani nakpe godang akasitu pahan ni Huriata tu akan arikoti tarlumubima di pakkobasion doho pembangunan alaidang lupa Huriata mangulahon ulaon asiniroha manang diakonia. Akaumma ulaon sosial natapatupa di Huriata di bagasan nasataonon. Madulu akan namar sahid di Jabu tarlumubi ma natongon okname di rumah sakit. Manukoli ruas namarukil doho namar sitaonon. Sai tinakasan do diganu parsermonan ni parhalado akaise maruas ni Huriata natongon marsahid asal laos ditangyakko di parsermonani. Dungi laos tadapoto tu inganan na sitak ninabui tardungduk kita marhite seksi ni uluhon ni Pangula Nagoktiki.
Tapatupado penghiburan tuna marsitaonon songoni nang patupahon pangapulio di minggu na mangihukna itu keluarga na tininggalhon ni namodingi. Laos tapasaha do pangurupion sosial tuganuk keluarga na marsitaononi. Tapasaha do nang beasiswa pendidikan turuas ni huriata na berprestasi dan nata mangalehon semangat belajar tu aka anak kotai. Tapasaha do nang pangurupion sosial sian huriata turuas na marsahit na menahun. Jala nata hilala maka perluhon biaya na gudang ala ni parsahitoni. Dungi apresiasi tu ganuk lansia na marumur 70 tahun. Marhite na tapasahat ulos hatu tuaon. Tapasahat do tu 10 halak di tahun 2025 on. Lembaga pemberdayaan jemaat nunga tapajongjong ulau diakoni khusus pakobasion turuas namodding natagwari lembaga pemberdayaan jemaat HKBP Tangerang Kota nunga denggam merdalan mulai sian bulan Januari 2024 sahat tu sadarion jala marudu do tu tahun 2026 macai denggado pakorhoni LPJ-on mangurupi akan humurang ekonomi nunga adong 1.002 kakak sian 1.247 kakak ruas ni huriata anggota LPJ alani ni sosoam ma tu ruas naso maddohoti dope asa gabe parsidohot di tahun 2026 on lampasik kopotama pakubasio diakoni ni huriata. Ulaon nabadia. Tahalat coddo hari tahun ni ruas ni huriata mangihutton ulaon nabadia nata patupa di huriata di tahunon. Tapatupa do ulaon nabadia di hari Jumat Agung tanggal 10 April 2025 ni dohotan ni 2050 sadahalak. Tapatupa mamuse ulaun nabadia khusus tu akan amar sahid ala pangiduanna. Tapatupa do ulaun nabadia nang di pesta Natal tanggal 25 Desember 2025 na pinatupa di tulu hali parmingguon ima di pukul 7 pukul 10 sada dohot pukul 10.5 wib. Na ni dohotan ni sude na tulu hali parmingguon ni 2.548 halak. Mangihutton persentase ni parsidoho tu ulaun nabadia, terus do ganuk tau martabba ruas ni huria nama dohoti ulaun nabadiai. Di gobbar honido naung lam takas pangatusion ni huriata di lapatan ni ulaun nabadia. Jala lam makkawacon hasasaan ni dosa sian Tuhani marhite hamamate ni Kristus dihau pinarsilangi. Padidion nabadia. Tapatupa do ono pali padidion nabadia na reguler di huriata di bagasan na sataonon. Ima setiap bulan genap. Jala 4 hali na khusus hobbar tu pangiduan ni keluarga. Punguma sudena tardidi di bagasan taonon danak bawa 30 halak, danak boru 17 halak, sahalak tu nama gudang boru punguma sude 40 halak. Jolo tapatupa do parguruan ni natoras ni danak nanang mabuan ianakon na tu padidioni. Jala hinalacod do hari taon do sambutan ni akan natoras lahu mangiuton par guruoni. Tapatorang do disilapatan ni padidion na badiai do tanggung jawab ni natoras. Maradopon ianakon songon hasahatan ni palumean ni tuhata. Tunasida ima poso-posoi. Amanginang siang godang ni natubu tu natardidi di bagasat taonon hampir satongadang di sot tardidi. Ala godang mangido ikot tua pungna tu bona pasogi do tardidi ninna pahupunai. Jadi taparliod do surat asa di bona pasogi tardidi. Ati buang adong sukut-sukut ta ay masa 30 halak na tardidi. Nasongonido dalanna. Parguru makatidakon haporsiaon.
parguru reguler na di tanggal 6 Mei 2025 nunga makatidakon haporsiaon na akayana kota parguru malua tahun ajaran 2024-25 torok nina makatidakon haporsiaon ni bahwa 37 halak boru 36 halak punguma sude 70 halak. Parguru khusus tanggal 27 Maret 2025 godang ni parguru khusus 4 halak, 2 halak mai boru bawa 2 halak. Tanggal 12 Oktober 2025 godang ni parguru khusus 5 halak, tolu boru 2 bawa. Puasa adong parguru khusus na marumur 21 tahun tu gijang. Dang dohok be di padohok betu na parguru na reguler ngapa guda kumurna maribakon na marguru reguler mungkin nga mailay bana na paduahon ala nang muli nang manguli dang malua hiadepe gabe di bay marguru khusus ido istilah parguru khusus. Tamu huria akaw matamu ni huriata naro mangebati huriata di bagasan na sa taunon. Na parjolo tanggal 10 Maret 2025 punguan parupuan HKBP Badung Selatan. 2 tanggal 22 Juni 2025 punguan lansia HKBP Kebayoran Selatan. Parhalado mauliate matadok tutuhani na toktong mamarar pakkubasion ni parhaladona di tonga-tonga ni hurianai. Molo pinamana do tung saluhut do parhalado ni huriata mangalihor rohana. Lau mangula ulaon parhaladoni. Lau mabuhali parhaladoni huria dia ka ulona adong do manang piga kegiatan na tapatupa di tahunon ima. Upamana parsermonan ni parhalado setiap hari Jumat pukul 10 siang. Tarajumi do parsermonan ni songon patujolo ni parmingguon ni parhaladoi asa margogo na sida makobasi huriai tu hari Minggu na mangihutna. Laos huhut do di parsermonani masagi aka namakobasi minggu. Denggado mardalan parsermonani tutu saya dong dope nasida na soro dohot na tarlabat ro tu sermoni. Alani aka ulaon. Alana macet do aka na asing. Godang ni parhalado ni huriata termasuk ala tuhita dope tayetong dope parhalado ni pos parmingguan jayan tiate aladang tapajai dope nasida saliling so tapajai masuk tayetong do nasida parhalado termasuk doho pelayan full time onom halak ma pelayan full time ni HKBP Tangerang Kota pos parmingguan jayanti 120 halak situa dohot 10 sada halak mat calon situa pungusu de 130 sia halak ninna HKBP Tangerang Kota salah satu HKBP na gumudang situana panidangyon nya kadonga di ropani alak ada kula binaen penelitian khusus taringot tusi. Persentase tingkat kehadiran parhalado di sermon parhalado ganup hari Jumat pukul 10 siang uip hobartu absensi nadita datangani 75% ma rata-rata 10 halak setiap sermon hari Jumat. Tatangnya kema asa nang tu tahun narotok tong lam tu ringgas na parhalado ni huriata laho mangulahon pakkobasion di huriaon. Pesta huria, pesta dohok kegiatan tahun 2025. Parjolo pesta pembangunan dohok peresmian kantor dohok Bagatsuria. Minggu 25 Mei 2025 niuluhon ni opui eporus HKBP Padita Dr. Victor Tinamburan MST. 2. Madohoti parheheon ama sa distrik 21 Banten 10 September 2025 sekaligus hita do tuan rumah.
na patuluhon pesta gotilon tanggal 9 November 2025 sa bulan nasalpu. Kegiatan resort distrik Dohok Pusat di tingkat resort aktif do huriata songon sabungan berkunjung makobasi huria pagaran di ulau minggu suak songoni nang manupahi ulaon pesta na pinatupani aka huriata pagaran. Distrik aktif do huriata nang mangihuton ulau di tingkat distrik isarani konven manang parsermonan ni aka pangula na goktiki sa distrik 20 sada Banten. Maringanan di kantor distrik dohot di Ganup resort na adong di distrikon. Jalan na di bulan Maret dohot Oktober 2025 huriata do tuan rumah Sinode distrik. Dohot tuan rumah Parheheon Ama distrik 20 sada Bantenon. Parsidohot do huriata nang madohoti akarapot di tingkat distrik. Suak songoni nang madohoti pesta hari ulang tahun 12 tahun distrik 20 sada Banten. Dohot Sinode distrik na dipatupa di kantor distrik 10 November 2025 terpilih do MPSD Padita HKP Resort Tangerang Kota Padita Sabar Manulang di Sinode distriki anggota MPSD antar waktu alapida MPSD sian resort na asing. Namangihut pusat suak songonido nang tingkat pusat toktongdo parsidoho huriata mangihuton aka ulau di tingkat pusat isarani pertangyangan bona tahun manang open house rapot Padita Hatopan di Piaraja Tarutung dohok madohoti tanggal 27 Oktober 2025 madohoti dua bersama dan long march merawat lingkungan hidup khususnya Danau Toba dan Tapanuli Raya di Jakarta. Dungi parsidohot do huriata HKP Tangerang Kota mangurupi dongata nahona bencana alam di Sumatera Barat, Sumatera Utara khususnya Tapanuli Raya dohot na di Aceh. Gudang do tapasahat molo huriata HKP khusus Tangerang Kotaon asing ni pribadi dohot pahean na bekas dohot adong do na baru na tapasahat 82 juta ma pangurupion melalui kantor pusat HKBP. Las doroha di kepeduliatta mangurupi dongata na di bagasan si tahun ini. Pembangunan. Tauduti do manorucon pembangunan di huriatta tahun 2025. Ima pembangunan lapangan parkir. Anggota onon dakya be kotor mobil tak parkir di si. Ngading gabbe di Faving Block. Pembelian lahan muse 707 meter virkal. Na di pudi garejaon dohok bangunan na. Saarga ni 1,5 miliar. Marhite hasil ni pestata 25 Mei nungata pasaha DP 1 miliar. Dungi tanunuti mamuse macicil sesuai dohok kesepakatan 100 juta tiap bulan. Sahatu tangga tu bulan Februari 2027 asal lunas. Siad dia do tamahem macicili ima hobartu haputusatta kesepakatan ni huriatta 100.000 per kakak setiap bulan. Jadi nunga mardala ni 3 bulan. Anggo di bulan Desemberon dang di pasahat dope, alai pasahaton namayan non, alai hurang dope. Bahenon ni bedaharata manok kebijaka siad dia non manggohi ala songon na
gali ro sian week. Huhilala anggota tahun nairo iterlionon narian non akan tertinggali. Jadi nunga sada koma 3 miliar tapasahat macicil tano doho bangunan na adong di atas ni tanoi na dipudi gerejaon. Amang inang perlu do patorangon. Bahasa tatu hori jala memang dang pitter tusihiat do pesakata. Paturehon tampak depan ni gerejaot taod do nang hatopian bangunot ta asa uli dak songoni be wajah ni gereja ton menyambut jubileum 50 tahun 2020 lalu. Alai ala mendesak na dipuri gereja tahun sotung tutangan ni nani dohan tu pabrik manang na tu naso sadoh madohot tita gabelam maol marhusor hita sugut ala perludo bidang tano di hita asadong parkiran dohot aka inganan ni aka pakubasion tuakatiki nanengro parhepengon denggad do parhepengon ni huriata di bagasa tahun 2025 on natape otik do saldona huria na mangulu molo otik saldona berarti godang do kegiatan di huriai godang masuk alai otik saldona berarti godang na pinahen ni huriai di si dang namago alai dipakai anggiak ma tu tahun naro sai ukap rohani ruas ni huria pasahap pelean tutuhatai marhite hurianai asa hatop marlojong pembangunan doho pakobasion di huriata godang ni ruas na mangalehon peliak tahun dope tok tu pembelian lahan sahatu ujung ni tahun 2025 on godang na ono 10% dope. Laporan parhepengon ni huriata selama tahun 2025 keseluruhan tabegema anon di patolhas amata bedahara ni huriata amang situa firman siagian. Statistik ni huriata songonom masih statistik ni huriata HKP Tangerang Kota sahak rodi minggu tanggal 20 Desember na di hari minggu ting parpu di tahunon. Muladong petubu di bagasa mingguon tu 2020 na masuk ay tangkalopak petik konon. Ruas nataba ala ropid datu huriata HKP Tangerang Kota tahun 2025 ama 27 halak ina 24 halak na poso bawa 2 halak na poso boru 2 halak danak bawa walu halak danak boru onop halak punguma sude onop 15 halak manang 30 walu kepala keluarga. Ruas napidda sian huriata selama tahunon ama 10 sia halak ina 27 halak danak bawa 15 halak danak boru 27 halak pungu walu 10 opat halak manang 23 kakak. Natar didi danak bawa 10 sia halak danak boru 10 halak nama godang tardidi magodang sahalak punguma 30 halak. Nama katidakon hapor seaon 40 sada halak. Danak 40 sada halak, danak boru 40 halak, punguma 80 sada halak. Diguari danak remajai peralihan sian naso makatidakon haporsiauna tu dung makatidakon haporsiauna dianggap dewasa. Punguma 80 sada halak. Namoding ama 12 halak, ina sia halak, naposo bawa 3 halak, danak sahalak, punguma 25 halak. Nunga termasuk naung modding dung
perningotan dinamoding. Ngadoho titayetong. Nahona ruhut parmahanion pamicangon telu halak. Namano poti mulak tuhuria, ama 2 halak, ina 2 halak, punguma 4 halak. Namarbagas ruas ni huriatta, naposo bawa 10 telu halak, naposo boru 10 halak, pungu sude 20 telu halak. Asa songonom mas statistik ni ruas ni huriatta per tanggal 31 Desember, dung nioruhon ruas namoru, jala tinabahon ruas natabba dohot peralihan status di bagasan nasa tahunon, sian statistik di tahun nasalpu. Ama 1100 sia halak, ina 1100 lalu halak, naposo bawa 570 sia halak, naposo boru 570 sia halak, bajar-bajar manang remaja. Bawa 160 halak, boru 150 halak, danak bawa 504 halak, danak boru 526 halak, pungusude 4.133 halak mak. Torok ni rumah tangga, ruas ni uriatta 1.247 rumah tangga. Nunga adong rekapitulasi data jemaat HKBP Tangerang Kota dak pula hujaha hubbe ganup week 3 halak maama ina naposo sikola minggu 3 kaka masa wiki nunga adong huguritok kami di barita pangulaunon alani dijabu mata takasi ate dak pula be sada-sada hujaha kami panutuk mak sian saluhut barita pakobasion ni huriata HKBP Tangerang Kota saliling ni tahun 2025 on tamama pasahaton nami mauliate godang tu parjolo mauliate godang tu debata pardenggap basai natoktong mangaramuti pardalan ni huriata HKBP Tangerang Kota resort Tangerang Kota on songon sonang so haribu-ribuan saliling satao bulunon. Napaduahon madok mauliate tusude parhalado natoktong mangalehor rohana makobasi akaulau di huriaon doho disiala hasadaon ni parhaladoi laho manguluhon pakobasion di huriat taon nang diganup wik. Patuluhon tusude panitia pembangunan lapangan parkir dohot koridor panitia pesta peresmian kantor huria dohok bagat curia natapatupa di minggu 25 Mei 25 niuluhon ni opui eporus. Napaupaton tu panitia tahun pesta gotilon tahun 2025 natapatupa nadi sia November 2025 marhite pakobasioni boi gabetuk jala sikop akan narikoti sipatu paotta tu namanguruti akka pakobasion di huriatna tarlumubi ma nang turuas dohot simpatisan naung manupahi akka ulauni gabe dapot talubis yan natahirim mauliate madihamu amanginang ditupak tuhatta madihamu pasu-pasuna marlopi gadda napalimahon madok mauliate tu sude guru-guru sikola minggu na macailoja mengajari sikola minggu ni huriaton. Dungi madok mauliate tu sude parhomas ni huria, akadewan pangurus kategoria doho punguan kor organis pro kantor tu sude dirihen kor doho anggota kor doho tu multimedia ai martabba do tongam ni parminggoni moloretta aka parhubasi nang punguan-punguani markor marede di parmingguan siganuk minggu. Madok mauliate do hita tong tu pamareta dohot tu masyarakat natok tong dungo majaga keamanan ni akka pakobasion ni huriatna saliling di tahun 2025 on tarlumubi ma di masyarakat na dohot berpartisipasi patulucon
pembangunan di HKBP Tangerang Kotaon termasuk dohot makubasi mengatur akka parkir. Na pawaluhon tu saluhu ruas ni huriatta na manupahi akka ulaon pakubasio di huriatta di tahun 2025 on dohot tu naso haguara kami do peta he sada-sada di barita jujur tahunon mau lihat godang ma dihamu saluhu na. Anggiak ma nasa pakubasion natapatupa di hurianai di pasu-pasu tuhata jala sai di parar tuhata mai tau hasangapo doh puji-pujian di goar ni tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai. Ta apuhom ma nasa barita pakubasion ni huriata naung pinaadar marhite laporan manang barita jujur taonon di bagasan sada panidangion nama dok. Ope hamu akadongaku na hinaholongan, marsihohot jala somubauba mahamu, jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaw ni Tuhani. Ay di boto hamudo, dang magopo halo jaw muna di bagasan Tuhani. Ima sahatna. Tangerang 31 Desember 2025, Padita HKBP Resort Tangerang Kota, Padita sabar maringan manulang. Molo dilayari dang ditadatangani dope anggo disonung ngahute ke kami do stempel. Jadi songodima aka manginang barita jujur tahun atar hiraris do hujaha ala dak pola madosak kita mulak anggo di minggu pertangyangan sore nakingan huring kasih do unang kraudit naro borongin di naroha. Mau lihat ma kamanginang mau ladong na hurang lobi di Pajauon, di Goar, di Panuratonon, parjolo hami mangido maaf. Tagohi mai marhite holong ni roha. Noaeng tauduti ma laporan keuangan manang parhepengon ni uluhon ni manang pinatol has ni amang amang situa firman siagian pasahat tami ma partikian tu amang bedahara. Shalom. Selamat hari Natal do selamat menyambut tahun baru 2020 madhita salutna. Nah, parsangapi amang Padita Resort do sude poltimer dong aku parhaladu nang songoni sude ruas ni HKBP Tangerang Kota. Hujahon hamima songon laporan parhepengon ni huriata periode 1 Januari 2025 sahat rodi 31 Desember 2025. Molo songon laporan keuangan di Ganuk Minggu ngatakas adong di warta tabereng. Jadi sonari jahon nami mah songon rekapitulasi laporan keuangan di bagasan sataonon. Nah parjolo penerimaan BPSK. Nah di dok penerimaan BPSK ima sude persembahan 1A, 1B, persembahan 2 di Partangyangan. Totalna 3 miliar 206 juta 622.162 rupiah. Sian 3 miliaron tasetordo tu pusat HKBP, tu kantor pusat. Ima sebesar 1 miliar 767 juta 642.180 rupiah. Manang 55% sian total pemasukan BPSK.
Jadi tinggal madi huriata sebesar 1.442.972.172 rupiah, manang 45%. Di asing ni adong dope pemasukan na asing na di jalo huriata. Ima na niguaran pemasukan non BPSK. Ima songon persembahan tali kasih tu full timer na pensiun, parhalado na pensiun, tu aka namar sahid, bencana alam, do tu akalan na asing. Sebesar 3.141.521.156 rupiah. Jadi na masuk tu rekening ni huriata, penerimaan huria, ima BPSK si 45% ditambah dohot non BPSK, godangna 4.604.501.120 sia rupiah. Total pengeluaran 4.387.360.130 rupiah. Ditabani saldo awal di awal tahun adong 110.570.117 rupiah. Jadi amang inang saldo awal ditambah dot penerimaan dikurangi total pengeluaran. Marsaldo ma huriata per 31 Desember 2025 sebesar 330.710.262 rupiah. Laporan parhepengon ni pengadaan lahan. Parhepengon ni pengadaan lahan sia nama muka parjulu dohot di akka pesta na tapatupa. Spontanitas dohot na tapapungu di 100.000 per keluarga si ganu bulan. Totalna 1.656.455.500 rupiah. Dengan pengeluaran sebesar 1.914.949.200 rupiah. Jadi dibagas per 31 Desember marsaldo pengadaan lahanon 44.506.200 rupiah. Alai dang tagarar dope molo cicilata di bulan Desember. Tatanya koma asa bui talunasi di cicilan bulan Desember. Parhepengon ni pembangunan. Saldo pembangunan 8.180.524 rupiah. Dengan pemasukan ima nasian adong mai hal muliateon dohot persembahan ke depan untuk pembangunan sebesar 472.500.272 rupiah. Pengeluaran 422.010.647 rupiah. Saldo ni pembangunan adong 50.400.725 rupiah. Parhepengon ni persembahan keluarga manang persiapan jubileum
Saldo di awal tahun. Saldo awal tahun per 1 Januari 2025 704 juta 122.110 rupiah. Pengeluaran penerimaan 430 juta 160.170 rupiah. Ima natapa pungu si ganup awal bulan nama pilihan kita tujulu, pilihan persembahan keluarga. Pengeluaran persembahan keluarga persiapan jubileum sebesar 714 juta 338.110 rupiah. Saldo persembahan keluarga manang dana persiapan jubileum sahat rodi tikion 31 Desember 2025 421 juta 814.010 rupiah. Amanginang di pengeluaran persembahan keluarga manang persiapan jubileum ima natapatupa pembangunan lahan parkir menyongsong jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota. Dohot ima perbaikan auning na adong tabereng sonari di selasar gereja tahun. Ngadinggan beta bereng ima pengeluaran tu nasian persembahan keluarga nalau menyambut menyongsong jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota. Mengudutu miseng laporan keuangan ni LPC. Saldo awal LPJ 141 juta 637.040 rupiah. Pemasukan 270 juta 811.760 rupiah dengan pengeluaran 169 juta 713.770 rupiah. Jadi saldo LPJ sonari 251 juta 741.630 rupiah. Songonima songon laporan ni parhepengon ni huriata di pertikianon pasatami mauleate tu sudah ruas ni HKBP Tangerang Kota nong aktif parsidohot mendukung di aka program-program ni huriata. Nah naung mangalehon di pilihan bulanan LPJ hamuleateon dohot menyetorkan dana pembelian lahan. Songonima nang di Parhado diwek naung aktif mendukung program ni huriata tarlumubi na menyangkut tupar hepengon ni huriata. Mau lihat tema di pasar rohanami tuhat tama nama masu-masu hita salu na horas. Nuaing tahu ditima cara mendok kata wakili ruas. Horas marita salutna kadamang dainang ruas ni huriata HKBP Tangerang Kota. Nau parsang apihame mang pandita resort damang dainang rap dohot inang bibel pro nama kobasi di huriata HKBP Tangerang Kota. Suak songonima dihamu salutna nau parsang apihame damang dainang pangula ni huriata HKBP Tangerang Kota. Di partikian nama Cayulion atas nama ruas Jongjong Hamidison
pasahaton mauliate ni rohanami dihamuna saluhutna. Amang paditanami, inang paditanami, inang belpro. Rabdot saluhutna akka pangulani huria. Mauliate mari pasahat rohanami di bakkobasion na pinatu pamuna. Saliling manipat tahun 2025 na bagas. Huria jungi hami ruas dos saluhutna. Pakkobasian muna. Dos nitahimuna tarlumubi mari hamuna akka situanami di ganup-ganup wik. Godang ni akka na diulamuna. Godang ni akka nang dihobasam muna di huriat tahun. Sian hami ruas, saluhut nama hami ruas para haton. Maulate mari hamuna, tuhat tamara masuk-masuk hamuna, saluhutna, damang dainang, inang bibel pro, rap dohot, damang dainang situanami. Jalala soni menang dita saluhutna ruas ni huriat tah kebetangarang kota. Di namar pungu hita makka molateo dengan basan itu hatta di bagas garejaon. Tamah hita pasaton mau lihat ni ruhatta tu amat taribata. Saliling tahun 2025. Hipas hita satu tikyon. Hipas hita di nama ngula ulauta. Hipas hita di nama kobasi akasi obasatta. Lumobi ma di nama gudang-gudakon akadat danak nabi nalumehon itu hita. Rap mananyak kemahita tu amat tanamat tua dibata. Asang giat di tahun 2026. Tau parasiam ma di hita saluhutna ruas ni huriatta HKBP Tangerang Kota. Nakin nung kata kasta bigi, so ni magajang na di jahon amak padita, berits ni huriatta HKBP Tangerang Kota. Nang songoni nang sian bendaharatta. Adong nanang dohonok kudi hita saluhutna, tolu ma ulaon natung matsebelga natapatupa. Pesta natung matsebelga tapatupa. Naparjolo pesta pembangunan. Napa dua hon pesta parihon aba sedistrik. Napa toluhon pesta gotilon natung matsebelga. Dos do tahita sude tamu atau matu Tuhan. So ni ma dinggan balga dohot ni ulauni tapatupa. Namangihut nakin nung atakas di jahon amat tabid dahara. Taringot tu parhepengon ni huriatta. Macai belgado hebeng na masuk itu hita. Alai tabereng ma songod dia ma pakkobasion songod dia ma pemakan ni hebeng na macai belgana tapapungwi. Tugas na macai belgari tanuaing takas nakididok amang bedaharata marutang dobe hita saat tu Maret 2000 Februari 2027. Macai urat do memang. Udah jumi do au sebagai ruas. Adong doon tagihan LPG, adong doon tagihan WIK, adong doon tagihan pembangunan, adong tagihan do nasing dope. Mulolak salau 5 ma nah akhir-akhiron. Gudang marragam. Saat do beritahu tiba. Alai basaro Tuhan itu hita saluh na ruas ni huriat ta kebetangarang kota. Dos ni tahita, dos ni rohani parhalado. Ngalo bisa tahu ngano aing tano na di Burion, na di jahon di bedahara nakin talunasi. 100.000 naik nama bayarot ta tiap bulan ngamilik tai si 700 pitu meteri. Ima sian hami na jongjong na diutus lapasatot kita saluhutna. Memang mulai sian na bajongjong sopa sarawahita, bajongjong rumah huria, paturai paving blok, patu peselasar, manuhor tanu, mar tubi-tubi do tuhita sude tagihanon. Awsa diri be waron rakku dong. Alai basaro Tuhan ni. Sata nai nama lobi nama dakdiling be. Iko milik tanah mai. Ima hebe ni Tangerang Kota. Dakkolan rohani be tapi kiri be habe. Ngado tu bau puku ngasaha tirai musei. Tak tueu be. Alai tu bau puku nama museon. Lahan na dituhor ni hurion. Tu bau pumuna. Tu anak kemuna molona baru manguri di besonari. Mulai Januari memang agak berat don. Ubereng laporan kewangan ini nakidot. Maka tayo
bidaratta. 44 juta na mahepeng kasnino aing. Sedia duluan ini ko, maduruk jolo dang mampu. Boratna. Jadi atas nama ruas, modus rohatta. Ono 10% dope hita nama bayar di dok nakit di berici. Ono 10% dope sian jumlah keluarga hita. Alang-alang lunas. Jadi basaro Tuhani, dos mata hita kamanginang, talunasi may, saya 100.000 sebulan ini asamidik tay tano na di budion. Jadi lak pula kejang dohonok kuhata, alang aku lak bereng, maus bereng jom. Nah, asai bereng jom. Jadi horas madita saluhna, selamat menyongsong tahun 2026 di hita saluhna ruas ni HKBP Tangerang Kota. Tuhan memberkati. Horas. Nuhaing tabigama mandok kata na mewakili parhalado. Damang dainang hahanggi pinaribot, hamisyan jolon pasahaton, horas marida saluna. Orang semangat, ala na bagay jakunakin berikite. Horas marida saluna. Horas. Puji Tuhan. Naparjolo di amang uluan ni Huria, amang padita resort, amang inang full timer, sang swanima di damang dainang ruas ni Huria HKBP Tangerang Kota. Secara khusus di dong aku parhalado, melutong piau pasahaton hatasian jolon, lasmarwata saluna. Naparjolo tapasahat mamauliate tu amat taribata, alabuy do pehita madohoti pertangyangan ujung tahun. Huida hasadaun doh diare tahun nihita ruas neuria HKBP Tangerang Kota tungmas saida sibdo. Secara khusus yang kami parhalado padok mauliate tuak kadamang dainang hanggi pinaribot. Yakin dohami dangadong naso tarpatu padibata. Alawida hamido sada dohita dos dota hita laho padibudimuton dohot manupahi program ni huriata na salilingon. Jalayaki doa kamanginang dihita salhun na asal ma di bagasan hasarebok kita mangido pangrupion siya tuwata. Nabuy pa sa aton nami duwak ka manami na nami hanggi pinaribot ruas ni Huriat HKBP Tangerang Kota. Adong do namarlubi hurang diak ka pakobasyon nami songon parhalado na pinilipuna mangido hami asa tangyang marsitangyang kita asa marsiurupa kita lao pa majuhon Huriata HKBP Tangerang Kota. Porsiado hami disada ni rohata do disada di pakobasyota. Damang dainang na dihaulongan hahanggi na pinaribot hami sa diri secara khusus mangido maaf ala sering hami terjun mangurupi akaper parkiran molotong barlubi hurang di pamereng mang di pagkatayon. Khusus na hita bol halak batak di pamereng pe olor gabi makurangi. Mangido maap hami. Tariahi ma diak ka nauli na ringgan tujulanon. Lumobi piga-piga jam na nama asa tari parhita tu tahun 2026. Namar lubi hurang tasalpuhum may songon akka pergumulata na tahun 2025. Yakin dan percaya tutuhata tupadoy salhuna. Upang iduhami salinari marsiurupa mahita kadamang dainang. Salhuna ruas ni Huria HKBP Tangerang Kota dohot parhalado laho pamajuhon Huriata HKBP Tangerang Kota. Dangadong naso tarpatu padibata molodos doruhata
dosta hita. Horas madita salutna, jalau pasahat taimima selamat menyambut tahun yang baru 2026. Tuhan Yesus memberkati. Nuai mari demahita uhud papu pilihan sada A do sada B. Yesus
Damen di batana sumurung sian saluhut naroha, ima namanga ramot ya kateati dohok pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hurian itu tanah hina holongan, horas madita saluhuk nak. Selama menjelang tahun naib baru madihita. Sadanari atik biha, oddo pe pajupang dukon Natal. Selamat hari Natal madita saluhuk nak. Hatani debata barita nauli di parpunguata na argaon. Di patomu-tomu sian surat ni Apostel Paulus na paduahon maddapoton huria Tesalonika bidutulu. Mamuk kasian ayat 10 rodi ayat 10 alu. Songono di dok hatani tu hatta hujahaha mima dihita. Alai manotong jalamangi pasma damena dilihot Tuhan si pardame Tuhamuna. Didongani Tuhani mahamu sudena. Om matabiku sianau si Paulus. Na sinurak ni tangakku. Songonido somal tadda tangakku di nasa surattu. Didongani asini rohani Tuhatta Yesus Kristus mahamu sudena. Olak ni ma sahakna. Huriani Tuhatta jauh-jauh na para jolo sian barita naulion pabor hatok kita madalani tahun 2026 naneng ro. Jauh-jauh na para jolo ima molo pe marsihoho tita marhapor seaon tagamot tadoaka na maol di ngolut taon. Gereja dipersiapkan molo burju pe marhuria, burju pe mulaulaon, sipata do adong paruk kilon. Hera na so adong do jolmani portibion na so adong pergumulan na so adong paruk kilan na. Usukum majola amang do inang adong siak kita ne sonon noeng na so adong paruk kilon na, adong do sonang do torus. Nang pala sukunokku ate isi mana iso non narong paruk kilon na terang pala sukunokku. Ala na ulo do hai tamarturuan no sude. Adong bedo paruk kilota. Adong madok anggo akka sukuna sing dakku boto molo halak bata adong madok halak bata inna si sakwi sahik na do. Jok doi mekel di si hapataran molo bereng jolma kompak mekel alai mulai si hebunian olo do tangi si mana lungur rohana huria Tesalonika ima huria na burju molo tajahai sude akka jemaat pada masa itu nagabe panongosan ni surat ni si Paulus huria Tesalonika manau burju na luar biasa hujaha majolo manang na piga hal. Huria Tesalonika mengerbang di bagasan holongi roha, di bagasan pakirimon tu Yesus Kristus. Sada Tesalonika sada ayat tolu. Baru muse nunga gabe paniru hamu diau doho di debata. Huria Tesalonika i paniru di debata. Ulala mirip-mirip songonomma HKBP Tangerang Kota. Gawe paniru di debata. Luar biasa do hurion. Baru musai didokon nunga gabe huria teladak kamu. Maradopon sude akan aporsea nadi Makedonia dohot di Akhaya. Dua provinsi Romawi tikini. Tada jumima molo HKBP Tangerang Kota nunga gabe huria teladan di sude nasa huria na adong di provinsi Banten. Dohok di DKI Jakarta. Songonimo. Huria Tesalonika. Namangihut nunga mapulta siak kamu barita nahuli. Ai siak kamu do merlupuk hatani Tuhani. Wah, luar biasa. Jadi berarti ngagawi para barita nahuli halahon. Mulai kantor halahon udah ikut memberitakan Injil. Molo karejo halahon dia be karejona mar 33.
mar ojek online, ada pemuse di kantor, nunga gawe parbarita nauli. Marhite tutur kata dan juga tindakan, dia telah menjadi kabar baik tuakkana humaliyang. I mangihuton di surat sada Tesalonika. Walau di 2 Tesalonika idokon. Nunga lam gadda situtu haprosiaum muna. Ibidu sada ayat 3. Imanmu sudah semakin bertumbuh. Berarti syana jului syanari tuari semakin bertumbuh. HKBP Tangerang Kota haprosiauna lam mangerbang. Lam hebang. Sejak tahun 2024 akhir 2025 do tahun 2026 non. Baru muse nunga lam tabba holong niro hamu ganupamu sama hamu lam tabba holong nirohana lam tabba ulaon asiniroha. Jala memang ido tadani huria na burju bersekutu berkoinonia. Molo burju huria berkoinonia, apalagi muse nga burju bermarturia, gabe huria parede, dohot huria na dinggan do aka musikna multimedia na itu juga bagian daripada marturia. Tutur parminggonna, molo roibana marminggu sude hohom tumangihon hatani debata. Heraso adong do gunani molo dang tarida di parbuena. Ia parbuena ima marulao diakonia, marulao nasiniroha. Alani molo huria na ringgas marsaor, ringgas bersaksi, ikon lam takas do tarida ulaon asinirohana. Molo HKBP Tangerang Kota ngamangerbang, ngalam tabba adong dohot LVJ-na. Lembaga Pemberdayaan Jemaat. Berarti adong do mirip-mirip na tu huria Tesalonikaon. Namangihu muse taddani huria na dinggan di perdalanan ningoluna ima tabah dalam penganiayaan, penindasan dan penderitaan. 2 Tesalonik sada ayat 4. Benge manaon na porsuk. Manang pelani penganiayaan, alani harajau ni debata. Dia tidak kalah. Atik piadong duak kana maol. Jala memang huria Tesalonikaon nang pesongoni pangalaho do haporsion na di Papua Apostoli gudang do pergumulan na. Pergumulan na ima banyak ajaran sesat. Di perdalanan ningolutan waeng gudang do ajaran sesat. Dia kana humaliak kita jonok tuhita tuak anak kota. Alani salah-salah sedikit boydo gabe murtad, gabe berbalik, aladang tugu haporsionna. Huria Tesalonika mengalami penganiayaan karena iman kepada Kristus, mengalami penderitaan, alani namasa di hajol maun, nang peak kana persea. Songon nani alaman ni akka dongata todongta na adong di Aceh, di Sumatera Utara. Dohot nang di Sumatera Barat, di Akkari Parpudion. Gudang na tumatangis, kehilangan akka anakkon, kehilangan keluarga, kehilangan harta benda. Atik pe, dang nalanda jahat. Marminggu do halahi, bahkan olo do gabe korban alani kesalahan orang-orang lain. Dinahumal yang na. Ala di Papua ma, tuhita, siadopan ni akka na porsia doi. Molo porsea sotung taripu dang adong be akaparukilon dang adong be pergumulan. Yesus Kristus Tuhan kita tidak pernah memberitakan seperti itu. Alani huriani tuhatta molo songonido dipangido mamuse tuhita diturpukon jalaum mana paduahon dukon adong buah-buah nakringani. Tapangido ma damai sejahtera nasiat debata. Ima doho tangyang ta. Dakolat tangyang ni si Paulus ma bena. Alai manotong jala mangipas ma dame nasiat tuhata dilehon Tuhan pardamai tuhita. Kita mintalah diberikanlah kepada kita damai itu.
Dilehot Tuhan taima dame tu hita. Dame di rohata, dame di keluargata, dame di huriana, dame di inganat tabe mula-ulaon. Huriani tu hatta mangido dame, berdoa meminta damai sejahtera dari Tuhan, itu mutlak. Iko pangido otta. Buasa ala dang boybe jupang dame holan alani usaho ni jolma. Kita sudah sulit mendapatkan itu. Sian usaha tersendiri. Di pengertian dame nani dok ni barita naulion. Hata dame di barita naulion, sepengertian ma molo di padan narobi nani dok na shalom. Damai sejahtera. Molo di turpukoni terjemahon sian eirene. Pengertiannya juga sama. Beroleh damai sejahtera, alai damai sejahterai hanya dapat ketika Tuhan menempatkan semuanya kembali kepada tempat yang sebenarnya. Idia yamma ingananna, songo dia yamma na sepatutnya, itulah damai yang dirindukan di sini. Buasa dang boibe jupak kita dame siad dirita dok sian usahata ala naung sude jolma mardosa. Mardosa tu debata, mardosa tu dongan na jolma, mardosa tu pahapahanan, mardosa tu suasuanan. Aidu komadabu jolma tu dosa gabi songonido. Itor masyalla, itor dialang singa do setabi rusak. Itor dialang babia do babi. Hape mangalang ruputiat do alahi. Terjadi tidak lagi pada tempat yang sebenarnya. Namangihu muse buasa dang jupak kita damai sian siad dirita sadiri dang terlului hita sian hajol maun ima ala jolmai sadiri bahkan mengatasi dosanya pun tidak mampu. Maralohod dosana pe dang margogo siad dirina. Mula dia detekon silang nabadiai do. Silang nabadiai hodo lobu-lobuki maralohod dosai. Siad dirita dang tolap. Di dok hata ni debata tu sikai nuju mardosa, dosa telah mengintip di atas pintu. Engkau harus menguasainya. Alai realita na italuhod do mana. Kebenciannya, ado iri hatinya, dendamnya mengalahkan dia. Gabi bunuh do angginai. Namangihu muse karena amal dan perbuatan manusia tidak dapat membersihkannya dari dosa-dosanya. Tangboi alani pabenan gabi melua hita. Alai Roma tu hatta jalai mana pinabuana di barita naulion. Damai sejahtera itu hadir adalah hadiah dari Allah. Damai sejahtera itu ada atas inisiatif Tuhan. Silehol-lehod do damai sejahterai. Mana dibain. Asa jupang damai sejahtera anak naima dibaik gabe jolma. Alanido banai dokon. Kristus adalah perdamaian kita. Jehovah do pardamiatta. Yesus Kristus do pardamiatta. Upati nurhorni dosa do hamatean. Jupang dame moloadong namate. Hitaodang bui alanunga alani dosa jolma sudai komate siapa lagi? Alanido naso he amar dosa doho naso tumadda dosa ma molo bahasa ni bibelta ai gabe dosa do ibana naso tumadda dosa hian. Asa gabe malua hita. Yesus Kristus ma menjadi korban dan kurban. Asa gabe malua hita. Asa terjadi pendamaian. Molo di pengertian ni halak batak na jului adong do dalam perdamaian dalam tanda kutip. Ibe kostong do si mate-mate. Pengertian na hianat tong mata ganti mata do. Hukum pembalasan do molo ibunuh halak. Anak ni marga A,
Asaboy dame iko bunon ni marga aido anak ni marga be na mabunwi. Molo dang iko ni seak masada baby. Iguare may maridahan sinaor. Alai i perdamaian semu antara jolma tu jolma do. Molo tu dewata bohama. Molo asa sesa dosa bohama. Dangadong korban dibayar sabari basian A, dangadong korban sian B, ibana mana gabe korban ima Yesus Kristus Tuhatta. Kristus do pardamiatta. Jala marhite nagabe Kristus pardamiatta, ibana manesa dosata, ibana mangasihi hita uju pardosa do pehita. Uju tangannya masih terpaku kiri kanan, kakinya masih terpaku dua-duanya, baru muse lambungnya masih sedang ditikam, alai di saksongoni nama sada-sada nama hosana ngaido tuhita, ale amang marpamuati maroham di dosa nasidai. Itulah perdamaian yang sesungguhnya. Alani moloi dokkon si Paulus di son. Alai manotong jala mangipas ma damena dilihot Tuhan si pardami itu hamuna. Didongani Tuhan ima hamu sudena. Ima pardamaian naung dipasahak nai. Jala idokom manotong do. Perdamaian telah dilakukan. Perdamaian telah berlangsung. Alan yasin rohani debata perdamaian masih juga sedang berlangsung. Dan juga akan terus berlangsung. Alan yasin rohani debata. Alani pakokopon nai. Gabe jupang ma dame di hita. Tapangido ma dame nasiat debata. Napa tuluhon nani dok ni barita naulion. Nunga dilihot tuhatai dame nai. Apa yang menjadi respon kita? Ahado tanggapata. Ahado gerak ni kehidupata. Lau majakot dame. Nunga dilihon. Hurian itu hatta. Di bodarion dipangido do tuhita asa maparsiajari merenungkan, menerima dan juga melakukan perdamaian yang telah dilakukannya. Dan dipikiri tuhatai tanganna na sedang terpaku, darahnya yang sedang mengalir, dakya dietong-etongi alai di dok dosiani bereng majolmai. Ibereng ma ruas ni HKBP Tangerang Kotai akana na tua-tua akana magodang remaja dan juga muda-mudi kita yang datang hari ini. Tapi dia berkata ya Bapa ampunlah mereka sebab apa yang mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Nianan non di jam 00 sudah do pita patu pahoniat non teh. Olo dandong masih maafan, maafan madauda mangin nak, maafan madauda inangin nak. Ale sabutulna palilikku dui, ale buasa ma palilikkui na sipata do geng sihita. Tapi kiri matong pabenan na si 3 tahun na selpui, 3 tahun na selpui bekosong ila so mapok koin na rupani. Hape tu hatara kiai pikiri ngoni, dak kia geng si mana me maafkan dang diingok kapabenatai. Ima tiruan na dipangido tuhita nuaing. Perdamaian yang sangat mendalam. Setelah merenungkan dan juga menikmati perdamaian naung pinasahak nih. Alani nang pikir be na diarina salpu muruki iau dan seterusnya. Namangihu muse molo naung tajalo perdamaian dari Tuhan kita dan holan kita berdamai dengan Tuhan tapi kita juga berdamai dengan sesama kita alai dohok do muse berdamai dengan diri sendiri. Alana si pata olo do maul berdamai dengan diri sendiri. Ubama jo contoh rupani. Ikon hapor siaata do alani asini rohani tu hatau ngai sesa suri dosata.
Jika kita telah datang dengan sungguh-sungguh minta pengampunan dosa dan mengaku dosa-dosa kita. Alani mula dong permasalahan di ngulut taben na songonon nguluk kuno aing alana songonon mau na malas mau tikini suruh na toras sudo mersiajar tahe songonon ma uban na malas uban na songonon nguluk kuno aing na. Masih itu selalu disesali dan selalu diingat-ingat. Jala berpatokan tusi terus dan jupang damai. Paling sedikit dalam dirinya enggak ada damai. Atong bohado, ikoboy du iba berdamai dengan masa lalu dan kemudian bergerak melangkah ke masa depan. Mulu adong muda-mudi, tuk surah holoi, tona ni damang, burjuau marsiajar naujui, tak songono naun waingin narupani seholani menangisi masa lalu, menyesali masa lalu, tidak melangkah ke arah ke masa depan, itu juga belum damai dalam dirinya sendiri. Kono jolo kita berdamai dengan diri kita sendiri. Dan kemudian kita mengaku kesalahan kita, mengaku kekurangan kita, tapangido hasisani dosa ta, dan kemudian kita melangkah ke masa depan. Dan olo biau songoni, mardalam ma kepada yang lebih baik. Ikonima respota molo tapangido songona pinangido ni si Pauluson mangipas ma damena dilehot Tuhan si pardame Tuhamuna. Huriani Tuhan tanah hinaholongan di jauh dohita muse marhite pangidoan ni si Paul si dison da termasuk may gabi pangidoan ta madalani tahun na nang pasahaton ni Tuhan tahun 2026 didongani asinir rohani Tuhan Yesus Kristus mahamu sudena. Lau mangat tusion nakining dituntut dohita marhite na tarsura di sada Samuel pito ayat 2 rodi saplopati. Godang dua hajahaton ni bangsa Israeli taruhum donasida alani poti parpadanan 20 tahun ditawan oleh orang Filistin dan mereka dikalahkan gak pernah mampu. Alai tatkala mereka dung 20 tahun diakui mahasalahanna, diakui madosana, ditadda mapabayananna, Samuel tangyakko mahami. Mereka meninggalkan dosa-dosanya, dewa-dewa asitoret na kiningani, ujungna ditangyakko mah. Mereka membawa persembahannya melalui Samuel itu. Kesimpulannya adalah sampai hari ini Tuhan masih beserta dengan kita. Ebenezer, rasa sadarion didongani itu hatta dohita. Desember 21 Desember 2025. Songonido nang tu tahun 2026. Tapi kita hanya bisa menjalani itu dengan kuat molo didongani itu hatta dohita. Di persiajaran nami songo padita buasa molo mabuan ianakonna natoras tardidi. Molo tiki madidi alesianu hudidi maho ikod disi tangan ni natorasna. Berkat Tuhan sudah datang. Alai satu kesatuan do ikonna sepakat do amatai do inatai manogunogu dak danaki di janjinya. Tapi itu tidak cukup. Harus satu kesatuan juga dengan berkat Tuhan. Didongani Tuhan debata maho di habobongon mon Tuhan rajau ni debata ro di saliling-liling na. Tanpa itu dang boy hola pengajaran ni na dua-duai naturasi. Padongani ni Tuhan debata do sagabe marsiho ti mana marhaporsian. Kalau tidak murtad itu. Marbalik do ya lagodang tantangan dan kesulitan. Buasa molo makatidakon haporseon. Setelah diberkati, berkatnya ada. Nah poso ni debatado di bagasan gornya debata anak na Tuhan Yesus Kristus to di perbadia. Saya diongani mahamu maralohon na sana jala di paragogoi mahamu patupahon na sana dinggan. Ketika disalam dan kemudian diberkati. Alai bahasa dang merdala sendiri, jongjong sendiri, hita na tikisidi. Udah dah berdiri sendiri aja lah. Bahasa dangin na paditai. Dang hola na sama dabu, tu bukan.
Itu alasan praktis saja, itu bukan itu yang paling inti. Alasan teologisnya adalah kamu dapat teguh beriman jika betul-betul bergantung. Molo tangan na boy maniop hau, alai tangan ni hapersiaw na ko maniop Tuhan itu, baru jongjong bersama. Dia dapat teguh beriman jika disertai dan ditemani. Oleh sebab itu melangkah dalam kehidupan sebagai orang percaya, jangan pernah melepaskan tangan iman kita, mata iman kita dari Tuhan kita itu. Itu benar itu jongjong. Kamu tidak dapat teguh berdiri dalam iman, berdamai dengan dirimu dan keluargamu tanpa Tuhan yang menuntun, itu benar tuntun. Nah mengihuk muse, bagaimana bisa tetap rumah tangga rukun? Boy imana teguh beriman, alani kegodaan dan cobaan yang sangat banyak. Songo gereja na Tesalonikaon. Alani ido sidung di pasu-pasu, anon diteguhkan. Nah pauso ni debata doa nama bon hatana Tuhamu di bagasan gor ni debata ama anak dokter di perbadia doa madok. Nah pinadomu di debata dang jadi sirangon ni jolma bersimpu diberkati. Bahasa toru ikon pola itu gupat ditai. Alok memar jongjong sendiri. Tapi masuknya rumah tanggamu tidak akan pernah kokoh berdiri jika sendiri-sendiri. Aboi doa tolak doawin na margogo ihon dirina tidak bisa. Walau ni don karumah tangga olo gabe retak. Alai hami boi jongjong teguh dalam janji kami tidak akan bercerai sampai kematian memisahkan. Akan tetap saling mengampuni dan juga saling mengasihi, saling menopang. Hanya itu bisa berlangsung jika Tuhan yang menuntun. Allah ni benar tuntun. Nasi nuruni dewa taro pangulani huriai mamasu-masu. Sabutullah Tuhan itu nama mamasu-masu. Bahwa hanya dengan tuntunan Tuhan kita dapat berdiri. Alani ido mutlak do dinalau mulau-lau behita Tuhan. Saya didongani asini roham mahami. Ikon bohim do ngaku Tuhan mardalan. Itu kata Musa. Molo dang bohim do ngaku mardalan dang ulau. Joshua bemadok songoni. Alani dihantar hatani itu hatta do hita di tahun 2025 di akhir bulan Desemberon madok. Iko bohim do ngaku mardalan. Baru sahak mahita. Rumah tangga itu meskipun banyak kerikilnya, banyak persoalannya bersama dengan Tuhan. Jangan pernah lepaskan dia, bisa kita melangkah. Manogunogu anak kotai maulola pikirat tarumani bilwe. Alairi bersama dengan doa, ketekunan termasuk mendidik, memperhatikannya, menanamkan firman Tuhan. Martangi yang bersimpuh, baru dia aman. Kita percaya akan hal itu. Allah Tuhatai madongani. Hurian itu hatta adong sada cerita non sejarah kidung uban na terbit ceritaon bukuon adong sada na bergumul guarni na bergumuli Horatio G. Spafford na tubuh tahun 1820 lalu di New York. Di perdalanan Ningoluna burjure mana marhuria. Na burjure marhuriaon. Selalu sering bersama-sama membantu penginjilan pendeta Moody dan juga pemuji Irasanki dalam acara penginjilan. Dia sering rajin untuk itu. Si Horatio on. Alai dinasahali ipaborhati mana makeluargana borhak parajolo tu Inggris. Borhak maestrina dohot opa anak naborua dengan kapal SS Phil. Alai bertabrakan makapali 22 November. Dukon bertabrakan martelegaramma inatta itu suamina. Bayako kamu memuluhamu majah telegram naunate. Selamat titik-titik sendiri. Mate do geleng na naupati. Olani mana mamangulu. Olani nang pardijabuna.
Berlayar ma si Horatio on, ikalilingi imana ma yang diperkirakan di mana kapal itu tenggelam. Sabila dong ma kata-kata dalam pikirannya, walau derita penuh. Baru kemudian, kendati pun susah terus menekan. Adong mamanang na 3 bait, sampai 6 bait, syairon disurati mana, mamereng sudi namasai do pergumulan ne. Dan kemudian itulah yang menjadi nyanyian, dung sonang rohaku di bahen Yesusi. Pabuahon hidup itu adalah pergumulan. Na pinabuana di ayak na parjolo ima, saliling mangulu hita godang do kana masa, si patadong do parukilon, si patadong do hasusaan, alay na mabay sonang tuhat taydo. Molo bahasa Indonesia mungkin lebih pas. Selamatlah jiwaku, jiwa kita selamat alani tuhat taydo. Na paduahon saliling mangulu hita dang holan na masa na di portibion sian hajol maon. Sian keadaan alam alay sibolis peroro inay mana. Di hal yang sibolis na ngagohon na. Alay membuat aman adalah Tuhan kita itu. Na mangihok mo se keamanan dan kenyamanan kita puncaknya ada pada di porsat Tuhan taido dosata di silangi. Alani marid de majolohita buku de 210 ada mungkin syairnya bisa diperlihatkan ya media sosial kita. Dung sonang rohaku di bait Tuhani buku logo 115 peti onay sadar dia dulu. Oh
Ang Yang Mahita. Aliamang pardinggan basa dinamardalak kami di Portibion, gudang do parukilon, gudang do hamaulon. Adong do hamaulan alani hasalaan alani dosa nami honauhup pami. Alay adong donang hamaulon na di jalo akan aporsia hudalani hami ala si huto Jesus sami. Ala marsi hohot tami martuhan. Ala dangolo hami paihut-ihut akan di Portibion. Dohot akka hajahaton na manogihok kami. Kodalanan nami doi alay mauliate madi asido tolong ni roham ala damemi na madungani hami manottong. Dakyai tadi koko huriam. Dakyai tadi koko akan aporsi adi tonga-tonga nami doho. Atong damemi manasaha tuhami. Asini rohami mamadongani hami mangalakka. Lausido pos ni rohanami. Idongani hodo hami saliling madalani tahun 2025 natokin nari nunga sipul. Songonido nang pos ni rohanami nadonganamu hami di tahun 2026. Na dihirim rohanami pasahatommu. Di tahun 2025 nadong do akka pergumulan nami. Adong do na pinangido ni rohanami nasosaha do pe akka sita-sita nami. Sita-sita ni akka natoras asamar hasohotan anak dohok boru na pinalumihomi naungtang dia kaumur. Say homa Tuhan na patuduhon sirokak mitodi dinasida na makaholongin na hinaholongan na. Na porsea tu Jesus Kristus Tuhan nami. Dang dilihokoi di tahunon pasaha ma di tahun na baru si pasahatommu. Adong doa ke keluarga na masihol di hatu tubuh ni anak dohok boru doa hatatabban ni anak dohok boru. Dang saha di tahunon elelek nami tu adopamu say pasaha mai di tahun na baru na pinasahamu. Dulu mabortian ya kaina nami homana pasahaton hosani hajol maon. Adong nama sihol dia kapar karejuan dalam musumari hondok paborhat gabi pasu-pasu say patongom ma aliamang pardinggan bahasa tu japalan akan aloma. Unang madili hami nang pemaul. Ala naung mardame hami tu diri nami, mardame hami tudungan nami jolma mardame apala lumubi tuho. Siakko do mual niakka pasu-pasu. Paborhat mahami marlas ni roha. Lau majalo tau baru pinasahakmu. Paborha makan hinokop mo marlas ni roha. Pabuahon say na dongan amu rohami gano pari rasi rasaro ajal ni hasyang anon. Dakyai tadi koko dibigi hodo angku hangguk nami. Diapusi hodo ilu-ilu nami. Dakya madao Tuhan nami. Tuhan narap dohot tami do. Apuli makana marsak pargugui makana gali. Patongom makajapalan na lomak. Diinganan nami bimulaulaun. Asa borhat tami gabi pasu-pasu. Paborha makana hinokok mon, marlas ni roha mardame-dame, ala naung mati Jesus humokop pami, ibana do pardamian nami. Pinuji magwarmo. Amen. Huriane tuhata marede mahita hut papungupilian na paduahon.
tapasa mapili at tutuhat tamartangi yang mahita. Ali di batama namin na di banwa gijang hodo haroran ni saluhut silehol-lehon nadinggan, doot nasa ulibasa na mauliutus. Pasat tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho, sa jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo tias ho parahasya kami pilihanon, pati bulon harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marahite-hite todim, asalam utadahami godang ni silehol-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok maulihate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita mangidoho di tangyang na pinodahon ni Jesus, tuakka sisianna. Aliyama namin na di banwa gijang, sa pinarabadia maguarmo, sa Roma harajon mo, sa saot malumani roham, di banwa tongon songon na di banwa gijang. Leon matuhami sedarion hanguluan siapari, sa samadosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan amardosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, lalu amahami sian pangago, ay horona puna harajaon. Mulak mahamu di bagasa dami, jalo hamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim. Kurian itu hatta horas madita saluhuna selama menjelang tahun naik baru. Unang lupa hita marsogot marminggu polas sahali do masuk jam 10 manugot. Horas madita saluhuna.